الحمد لله الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala i zahvala pripadaju našem stvoritelju Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam donosimo naših Hazreti Pejgambera, Allahu Đelešanu, miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu, čistu i čestu porodcu Ehli Bejt, uzorite ashabe, plemenite šehide, čestu ulemu i na sve vjernike i vjernice koji slijede na putu Islama do sudnjega dana. Amin, ja rabbel alemin. Poštovana braćo i sestre, cijenjeni gledatelji i pratitelji našeg portala sahatkula.ba, evo na početku u svojstvu domaćina ispred džemata Batuša želim da vas poselamim i pozdravim i zaželim svaki hajr na ovom, a posebno ako Bog da na budućem svijetu. Mi se danas nalazimo, kao što sam i kazao, u džematu Batuša, a ja sam Hasan Efendi Ajanović, imam hatib i muallim ovog džemata. Naime, želim da se ponovno zahvalim našem portalu sahatkula.ba na promociji svih ovih islamskih univerzalnih vrijednosti, da tako kažem, a posebno hvala Allahu, evo, i hvala našem portalu što imamo priliku da predstavimo naš mekteb u džematu Batuša. Naime, u našem mektebu ove godine imamo upisanih 60 djece, od toga njih je oko 50-ak redovni, s tim da u prvom nivou, dakle Mihal 1, imamo upisanih njih 29, zatim nivo 2 ili Mihal 2 imamo njih 15 i ovaj zadnji, dakle nivo 3, njih imamo u Ilmihalu broj 3, 16. Tako da, evo, hvala Allahu Đelešanu, iz godine u godinu naš mekteb bilježi porast broja upisanih mekteblija i ja molim Allaha Đelešanu da se, ako Bog da, taj trend i nastavi. U našem mektebu, hvala Allahu Đelešanu, imamo zadovoljavajući broj onih koji uče u Kur'anu, dakle njih je otprilike negdje, čini mi se, oko 17, a i Sufaru uči za sada njih otprilike 15-ak. Ono što možda još treba kazati, da smo, hvala Allahu Đelešanu, u posljednjih godina bilježili jako velike uspjehe kada je u pitanju mektepska pouka, pa smo evo prošle godine imali osvojeno prvo mjesto iz testa općeg znanja za drugi nivo i drugo mjesto iz testa, odnosno nivoa broj 3, ako se ne varam, jel tako? Tako da, evo, ono što svakako treba kazati i naglasiti, da ćemo mi, ako Bog da, i nastaviti da se trudimo u tom smislu i ako Bog da, ja sam siguran da među ovom našom lijepom i vrijednom djecom ima onih koji će, inša Allah, uz Božiju pomoć i naravno uz svoj trud i zalaganje nizati brojne uspjehe. Molim Allaha Đelešanu da nam podari želje, snage i volje da
budemo što bolji muslimani, vjernici, da nam Allah dželešanu podari snage da istrajemo na putu dobra, da našu djecu, našu omladinu odgajamo u duhu naše lijepe vjere, dini Islama i moleći Allah dželešanu da ih učvrsti i uputi na pravome putu, da budu pokorni Allahu dželešanu, da budu poslušni svojim roditeljima i korisni članovi našega društva i naše zajednice. Amin. Ja rabbel alamin. Ramazan za mene nije samo mjesec posta, već i vrijeme duhovnog buđenja, smiraja i preispitivanja. To je period kada srce osjeti posebnu toplinu, a duša se čisti kroz ibadet, skromnost i zahvalnost. Noći Ramazana donose suze iskrenih dova, a dan nas uči strpljenju i samokontroli. Osjećaj zajedništva i milosti u ovom mjesecu ne može se uporediti ni sa čim drugim. Ramazan me podsjeća kolika je snaga vjere i to da je Allahova milost beskrajna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Jednom kad do kraja puta dođeš ti, shvatit ćeš da sve je laž. Ostaćeš sam i napušten, s tobom bit će samo rab, samo Allah. Istina je, njemu se okrenimo i recimo Jahu. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo Jahu. Srce nek ti pravim žarom zakuca, nur nek lice obasja, tugovat nemoj ti ni plakati, smrt je samo sreće glas, samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo Jahu. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo Jahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفارق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حملة الحطب في جيدها حبل من مسد. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Islam je vjera, Islam je spas, Islam me nauči da volim sve vas. Islam žrtvu traži, nauku i rad, Islam neće laž, vjeruj dok si mlad. Ranim jutrom prija zore ustao Mirza iz poste. Umio se, obukao, koza Bajram dotjerao. Uzbuđen je, ustreptao, ne govori umuka, pa sve nešto izbiruje, čeka oca proviruje. Nije čudo takav što je jučer otac obećao u džamiju s njime hodit na pouku Mirzu vodit. Tu će učit o islamu, o Allahu i Kur'anu, o Božjem miljeniku, Muhammedu poslaniku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أريت الذي يكذب بدين فذلك الذي يعود اليتيم ولا يعوده على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. كف الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان Poletjet ću poput ptice male da beharom okiti musale dotaknuti radost i tišinu. Volim Bosnu i Hercegovinu ljiljanima kitit ću mezare fatihama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أريت الذي يكذب بدين فذلك الذي يعود اليتيم ولا يعوده على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك لا إله غيرك. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Slava tebi, Allahu moj, tebi je svaka hvala, blagosvoljeno ti je tvoje ime, veličina ti je nedostižna, osim tebe drugog Boga nema. Ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu Muhammed abduhu wa rasuluhu. Ja srce vjerujem, jezikom izgovaram da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanha, da je samo Muhammed alejhi selam Božji rob, Božji poslanik. Bismillahirrahmanirrahim. Inna atainaka al-kawthar fas'alli rabbi wal-har inna shaniyaka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yulek yolahu mezzatu mezz elzi cama mal vade de ya sebane mal halade kalalayum bezene filuteme ve madrake meluteme narulay mukade heleti titalu ala lafide hine haleyh musa de fiyamede muhammed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلاة والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Rabbi Yasir vela tuasir Rabbi temin bil hayrami. Bože olakšaj, ne otežaj, Bože da vrši dobrim, amin.
Poletjet ću poput ptice male, da beharom okiti musale, dotaknuti radost i tišinu. Volim Bosnu i Hercegovinu, ljiljanima kitit ću mezare, fatihama živjet potočare, ilahijom milovati Drinu. Volim Bosnu i Hercegovinu, posjetit ću džamije kraj Une, hraniti se zikrom pored bune, osjetiti šapat i tišinu. Volim Bosnu i Hercegovinu, ljiljanima kitit ću mezare, fatihama živjet potočare, ilahijom milovati Drinu. Volim Bosnu i Hercegovinu, zagrlit ću travničke munare, sve ću prije i mostove stare, se vdisat ću dok me želja minu. Volim Bosnu i Hercegovinu, volim Bosnu i Hercegovinu.